Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani imene ili padakali pano ndiyokhuzana ndi Mayi Victoria Bobe. Paja mbuyomo apolisi adatiuza kuti agwira mbava zimene zidaombera mayi ameneyo. Koma nkhani yayikulu yabwera pano ndionena kuti akutitu apolisi adatinamiza. Akuti zimene ankanena apolisi aja nzaboza. Zambiri walongosola mkulu uyu mu video imene tikufuna muonere padakali pano. Takhalani pompo. So this one is like part 2. Nkhani tinakambirana ija ya kuchigumula. Anthu apanga research. Anthu ambiri afufuza mpaka na apeza kuti apolisi anatinamiza fuko la Malawi. And nkhani ino sopano tisaitengereno ngati zibwana. Apolisi chimene amapanga pamene paja ndikuti phimba FM maso. Nde chimene ndikufuna ndikupemphera Malawi pano pa ndi chakuti tiyeni tilimbikitsane. When it comes to apolisi akamatipusitsa kumatinamiza, police system, institution yonse ya police imakhala ma commissioners, imakhala ma hierarchy yawo. Ndekuti police imene inapita kuchigumula ija ndi ya Blantyre ya police. So nyeza kuti kumene kujako kuli ma commissioners. These people are the ones that endorsed the parading of those witnesses. They were in violation of so many statutes. But right now, tieni tikambirane about ethics. Ngati commissioner for Blantyre police akuloleza kuti anthu azitengedwa kuchijili prison ndikukapanga parading ngati ndi mbava zimene zinapha Dr. Bobe. Ndekuti uyu wa police amene chief commissioner wa police amene akufunika kutula pasi udindo. Apa ndikuwerengerani zimene anthu ambiri afufuza. Ena anu mutha umazipanga verify nokha. Koma munthu amene ndifuna ndimutchule kwambiri ndi mkulu Jamamudi Santos. Santos akuoneka ngati samadziwa chimene antengera ku nyumba kwa Dr. Bobe. Amona ngati kuti amutengera kumene kuja ndicho linga chokuti akampake mlandu. Ndifake Santos ananena kuti bwana akaidiwa ama ndida ine chifukwa ndi informa. Santos ntchito yake ndikupanga inform on mbava zake kwa polisi. Ndi munthu amene anthu a polisi amamutenga kuchijili kandi ku prison wena amakhala kuti kodi mlandu ukuona bwanji. Anapanga izi ndi ndani. Santos ali ndi information ya mbava zambiri Malawi. Nde anaulula wene paja kuti iyeyo ndi informer. Nde mbava zake zija akaida zake ati iyeyo paranoia yake ya mutu mwakeyo inali yokuti akaidiwa andibweretsa kunoko chifukwa kuti ndi informer. Now Santos ndi Santos Chamanda. Akuti Santos Chamanda and Maxwell Elia are said to be serving 6-year sentences for cattle theft in Bangula. Santos uja alikale pa unyapala. Mlandu wake amaba ng'ombe ku Bangula. Now zitakuteka kuti apolisi olo anthu andale amene akukanikitsa kuti mlandu uyende mwa straight, anthu amphamvu ku Malawi amene tikufuna kuti tiyapange expose because ndamene akutonongera dziko lathu. Mmodzi mwa anthu amenewa gulu limene lili la anthu amphamvu kwambiri
anakazitulutsa zigawenga ku Chichiri prison kuti zikaphe Dr. Bobby. That is a possibility, but it might not be in this case because zikuonetseratu kuti mbava zina zonsezi nazonso zikupanga serve sentence kumaula kale. So Malawi, for me, in a situation like this, timapempha kuti president wa dziko or minister for homeland has to reprimand Blantyre police commissioner. Ayenera kutula pasi udindo wake. Na anthu okuti panopa sitingakhulupirireso. Citizens must have faith in their police. Panopa tilibe faith in the police system. The institution is corrupt. The institution is political. And at this point, the institution is involved in criminal activities. Maybe Dr. Bobby was killed by police officers that were able to release those mbava zija kuchichiri. Panopa mine zikuonekera imfa ya mai Dr. Bobby, apolisi were involved. Sindikukunamizana Malawi, sindikukamba zinthu za mbwerera. Koma mukaiona set up yonse, apolisi were involved in apolisi, they're trying to cover their tracks. Ngati apolisi akumakatenga akaidi kuchichiri prison kuti akapange parade kunyumba kwa Dr. Bobby, malo mokuti atenge CCTV camera imene ili kunyumba kumene kuja, because ngati kuli CCTV, closed circuit television, it means kuti anthu aja anapangidwa capture. Zachidziwikire kuti anthu amene anali pa CCTV si anthu amene akupanga pa radio, because zimene anakachita anakatenga CCTV ndi kutionesa ife Amalawi ngati iwo wachambula anthu aja nkumapanga pa radio. Maona, that means the police are involved mu imfa ya Dr. Bobby. And chinthu china Malawi chimene anthu sakukamba, where was the husband and why is the husband quiet? Wasn't the husband in the house when the wife was killed? Nobody's. Now, in any situation where murder is involved, my first suspects are Makala, people close to the victim. But in this case, Dr. Bobby was collateral damage. Maybe they wanted the husband. But since she died, the police do not mention the husband. And the husband has not even issued a statement. A police are getting mbava from Chichiri prison. Think about it. That means this thing was sanctioned by somebody very powerful. Antwandale omwewa. Mukazone sesa mbava zijamena mazibatsira ulemu kuzia nkula mwa ulemu. Mapolisa nayo nkula kwa mbava mwa ulemu. Because in this setup, nepakali panopa, chipempe a police, the head of police work Blantyre, the chief commissioner, mwene la kutula pasi ulindo wanu. Pakali panopa, it looks like the police were involved in the murder of Dr. Bobby. Amalawi, muzita kuwauza anthu a police kuti inuyo ife timalipira misonkho yanu. Mugamba umatipimba maso kumatinamiza. Muzitula pasi zinchito maulindo wanu. Tilowetsepo anthu amene ali ndi ufunikira kugwira ntchito. Osati every time tizikhala ndi mbava za police. Pamene popo ndi pamene pakuti wawa ife Amalawi kuti why would we have an institution like law enforcement
yokuti is committing crimes against the citizens. That has to stop. We have to put an end to it. Dziko tundratura Malawi. This is our country. Osa maiopa polisi hai. Osa maopa. Ama kufuna kumapimba ni maso chifoti muzikali mmanta. Palibe chintu chimene chimakhala choyipa ngati wa polisi wakuba wakupa ngati wawa. They are involved.